Zaj dab neeg Looj Tuam, Lwm Keeb thiab Tub Ntxawg. Zaj dab neeg no tej zaum nej txhua leej yeej tau hnov dua los lawm tab sis ntshe tej zaum zaj no ho yuav txawv nej zaj thiab yom, vim hais tias zaj no yog cov laus lawv piav rau yus mloog puag thaum tseem me me los lawm, yog li ntawd kuv thiaj li xav muab piav ua thawj thawj zaj dab neeg ntawm kuv rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Los peb sib coj mus mloog seb ho yuav txaus lom zem npaum li cas. Nyob rau puag thaum ub puag thaum i, tib neeg ntiaj teb thiab neeg qaum ntuj lawv puav leej mus sib saib sib xyuas tau ib yam nkaus li ntawd thiab yom, rau qhov hais tias txoj kev ntais ntuj puag txheej thaum ntawd nws tseem nyob tseem tsis tau raug txiav, nws zoo tib yam nkaus li txheej niam no uas ib leeg nyob rau ib lub teb chaws xwb yom. Hauv ntiaj teb no tau muaj ib tug huab tais yug tau peb tug tub, tus tub hlob muaj lub npe hu ua Looj Tuam, ho tus thib ob muaj lub npe hu ua Lwm Keeb, ho tus thib peb muaj lub npe hu ua Tub Ntxawg. Thaum txiv huab tais pom tau hais tias peb tug tub no puav leej loj tiav txiv lawm, tsis paub hais tias tus twg yuav yog tus uas yuav los coj lub teb lub chaw mus lwm yam tom ntej. Vim ua ntej yuav ua tau ib tug huab tais no mas nws tsis yog hais tias yus yooj yooj yim uas yuav muab rau ib tug leej twg. Txoj kev coj huab tais no yuav tsum yog siab loj siab dav, siab dawb siab zoo, thiab uas siab ntev, muaj lub laj lim tswv yim zoo. Thaum nws sawv los ua ib tug huab tais lawm, niam txiv zej tsoom sawv daws thiaj li noj qab pw sov, lub teb lub chaw thiaj li yuav vam meej mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd, nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no mas, lub ntiaj teb no tseem tshuav cov neeg dawb huv thiab cov neeg coj zoo ntau coob kawg nkaus li yom, thiaj li muaj cov yawm saub uas saib leej leej kawg nkaus li. Yog leej twg tau txoj hau kev twg lawm, mus nug txog xwb yawm saub yeej qhia, tiam sis tsis qhia lub ntsiab yom, tsuas yog qhia tej paj lug coj los mus txhais xwb. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li xav hais tias yuav mus noog yawm saub seb yawm saub ho yuav uas muaj txoj hau kev tawm zoo li cas, txhawm kom uas txais tau tus huab tais muaj lub siab dawb siab zoo thiab coj niam txiv zej tsoom mus rau qhov zoo. Los ntawm txiv huab tais peb tug tub no, muaj ib hnub txiv huab tais thiaj li sawv ntxov ntxov los mus npaj tau ib tug txiv nees dawb thiab kom uas peb tug tub nyob zov tsev tso es txiv huab tais mus hauj lwm me ntsis txiv huab tais mam li los. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li sam loo rau saum ib tug txiv nees dawb thiab quaj heev lawm rau puag tim qab tsua ntab lawm. Thaum txiv huab tais mus txog rau puag tim qab tsua ntab, tau pom ib tug txiv yawg thaub plaub hau dawb paug, hawj txwv kom hnyo zaum rau saum qhov tsua. Thaum txiv huab tais mus txog thiaj li cab tus nees coj mus khi, tom qab ntawd thiaj li mam nce mus rau saum qhov tsua thiab mus thov yawm saub. Thaum mus txog rau saud ces yawm saub hais tias, Huab tais Vaj Kub Xeeb, koj tuaj mus ua dab tsi? Txiv huab tais thiaj li teb hais tias, Au yawm saub laus, kuv muaj peb tug tub, tab sis tsis paub hais tias peb tug tub no tus twg thiaj li yuav los tswj tau kuv tus huab tais mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj thov koj seb koj ho muaj txoj hau kev tawm rau kuv li cas. Yawm saub thiaj li luag luag tag thiab cev tau ib lub noob txiv rau txiv huab tais, thiab hais rau txiv huab tais hais tias, Koj nqa lub noob txiv no coj mus cog ces koj yuav paub qhov tseeb xwb los mas. Thaum no txiv huab tais thiaj li txais tau lub noob txiv ntawd coj los mus saib saib, tsis tau pom dua tej lub noob uas yuav txawv tag npaum li no xyov yog txiv dab tsi ub, tib lub daj rhuv ho ci hob xwb. Tom qab ntawd txiv huab tais hawm yawm saub tag txiv huab tais mam li rov qab los tsev. Thaum rov qab los txog tsev no xwb ces muab lub noob txiv ntawd coj mus cog rau nram qab tsib taug yom, tab sis thaum ub mas lawv hu ua qab khav no. Vim hais tias qhov nrad yog ib qho chaw uas txheej thaum ub hluas nkauj hluas nraug tuaj mus pov pob lossis tuaj mus khav, tuaj mus sib tw rau nrad ces lawv thiaj li muab qhov ntawd hu ua qab khav no. Thaum txiv huab tais nqa lub noob txiv ntawd coj los mus cog tau peb lub hlis mam li pom ib tug kaus tshwm hauv tuaj xwb. Tus kaus ntawd mas tib tug me daj rhuv thiab ci hob xwb, ua rau txiv huab tais zoo zoo siab thiab mus noog saub hais tias, Au yawm saub laus, xav paub qhov tseeb dhau lawm, koj puas kam qhia rau kuv? Yawm saub thiaj li hais rau huab tais Vaj Kub Xeeb hais tias, Huab tais Vaj Kub Xeeb, koj tsis txhob uas maj maj li koj mas. Koj tos hnub twg yog hais tias tsob ntoo no tawg paj txi txiv ces koj yeej yuav tsum paub xwb los mas qhov tseeb. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li rov qab los tsev lawm. Thaum txiv huab tais rov qab los txog tsev ces tos tau peb lub xyoos, ua cas tsis pom txi txiv li lauj. Nyob nyob muaj ib hnub ces txiv huab tais thiaj li rov qab mus uas noog yawm saub dua hais tias, Yawm saub, ua li cas twb tau peb lub xyoos no lawm es tsis pom txi txiv thiab tawg paj li, yog vim li cas tsob ntoo no? Yawm saub thiaj li teb rau huab tais Vaj Kub Xeeb hais tias, Huab tais Vaj Kub Xeeb, koj mus zaum no yog tos peb lub xyoos tom ntej no tsis pom tawg paj txi txiv ces koj cov tub no nws yuav ua tsis tau txiv na. Yog li ntawd koj tus huab tais ces yuav muab tso rau niam txiv zej tsoom sawv daws leej twg muaj lub peev xwm los mus ua ces tus ntawd los tswj lawm xwb, ho koj cov tub nws yuav tsis ua tau txiv lawm. Thaum yawm saub hais li no tag ces huab tais Vaj Kub Xeeb pib nyuaj siab lawm ntag lauj. Rov qab los tsev ces niaj hnub los mus tu ntshis tsob ntoo ntawd thiab tsis pub leej twg tuaj mus ua li cas rau tsob ntoo ntawd li. Tau peb lub hlis tom qab xwb ntag lauj, tshwm sim tau plaub lub txiv nyiaj plaub lub txiv kub. Txiv huab tais sawv tsees los tuaj pom mas ntuj, txiv huab tais zoo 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 siab mas npuaj teg ntua taw ces qw los zem vaj vab nram qab khav nrad xwb ces peb tug tub tawm plaws los tias, Ub txiv, ua cas koj mus zoo siab luaj li no? Txiv huab tais teb hais tias, Tsis muaj dab tsi os, twb yog hais tias tsob ntoo no nws txi txiv es kuv zoo siab xwb. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li kom peb tug tub los mus saib plaub lub txiv nyiaj plaub lub txiv kub ntawd txwv tsis pub leej twg de. Sij hawm tsis ntev caij nyoog tsis ntau kiag xwb, nyob nyob muaj ib hnub txiv huab tais tawm los mus saib tsob ntoo nyiaj ntoo kub nram qab khav ua li cas tsis pom ib lub txiv nyiaj ib lub txiv kub lawm, ua rau txiv huab tais mas chim kawg nkaus li. Txiv huab tais thiaj li hais peb tug tub los thiab sab laj rau peb tug tub hais tias, tub sab tus twg tuaj muab kuv ib lub txiv nyiaj ib lub txiv kub nyiag mus lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Looj Tuam, koj yog tus hlob, hmo no koj yuav tsum zov txhos kom tau tus tub sab ntawd, vim hais tias tsob ntoo no yog ib tsob tshwj xeeb tshaj plaws rau peb tsev neeg huab tais. Yog li ntawd hmo ntawd Looj Tuam thiaj li ua tus zov ntag. Hnub ploj ntais puag tim npoo roob xwb ces Looj Tuam twb yog mus zaum zov lawm ntag lauj. Ntsia ntsoov rau saum peb lub txiv nyiaj peb lub txiv kub saud mas qhov muag tsis ntsais li ntag. Yog li ntawd Looj Tuam thiaj li zaum zov txog ib tag hmo, qaib qua lawm tsis pom muaj dab tsi li ces Looj Tuam txawm xav hais tias, Ab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, qi muag me ntsis mam li rov qab zov dua. Yog li ntawd Looj Tuam thiaj li ib nyuag qi muag na has ua li cas tsim dheev los hnub twb tawm ziab pob tw tag li lawm lauj. Tig mus saib rau saum tsob ntoo na has, o yog ib lub txiv nyiaj ib lub txiv kub twb ploj lawm thiab lauj, xyov tus tub sab twg tuaj tuaj muab nyiag lawm. Thaum no Looj Tuam thiaj li mam sawv tib tug mos mos qhov muag los thiab hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv lauj, tsis paub hais tias yog leej twg li lawm lauj. Kuv tsim los na has ua li cas twb tuaj muab nyiag lawm thiab, xyov yog tus tub sab twg li lauj. O, zaum no ces txiv huab tais chim tshaj plaws li, txiv huab tais thiaj li hais tias, Ho, tsis tau kam li koj na, Lwm Keej, koj zeeg lawm ntag lauj, koj kav tsij mus zov seb txhom puas tau tus tub sab hmo no. Thaum no Lwm Keej thiaj li hais tias, Ua li mas txiv, kuv mam li zov kom txhom tau tus tub sab no kiag. Yog hais tias txhom tau mas kuv muab coj mus hlais ib daig ib daig ntse ntse rau koj noj kiag zaum no na. Hnub ntawd tsaus ntuj ntag lauj, hnub poob kiag rau puag tim npoo ntuj xwb ces Lwm Keej twb tawm sis mus zaum kiag ntawm uas tsob hauv paus ntoo ntsia ntsoov rau saum ob lub txiv nyiaj ob lub txiv kub saud lawm ntag lauj. Lwm Keej mas ob lub qhov muag tsis ntsais li ntag, ntsia ntsoov rau saum tsob ntoo thiab xam ncig lees rau ob sab rov qab ntsia kiag rau saud xwb ntag. Ua ua li ntawd txog ib tag hmo qaib qua lawm rau hnub tshiab ntag lauj, ob lub qhov muag nruab tsis tau li lawm ntag, yuav qi xwb xwb mas thiaj li tag xwb. Thaum no ua rau Lwm Keej thiaj li xav hais tias, Ib nyuag ntsais muag tso seb, mam li rov qab ntsia dua. Thaum Lwm Keej ntsais muag kiag xwb ces ua cas txawm sis tsaug zog lawm thiab lauj. Tsim los na has pob tw twb ziab hnub tas li lawm ces mam li ntsia rau saud na, o yog ploj ib lub txiv nyiaj ib lub txiv kub lawm thiab lauj zaum no na. Ua rau Lwm Keej mas chim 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 chim, Lwm Keej los txog tsev ces Lwm Keej hais tias, Txiv na, kuv twb ntsia ntsoov na, tab sis ua cas ib nyuag ntsais muag xwb es txawm sis ploj lawm thiab tiag. Tsis paub hais tias ua cas tus tub sab no mus keej ua luaj li. Thaum no ua rau txiv huab tais mas haj yam chim tuaj thiab lauj. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog neb tsis tau kam li ces tso kuv tus me tub ntxawg no mus seb, me ntxawg, koj mus zov, yog hais tias koj pom no ces koj qhia rau txiv os. Ces tub ntxawg hais tias, Aw, ua li mas txiv, kuv mam li mus zov. Thaum no tub ntxawg thiaj li nqa tau ib rab niag hneev, cov niag hneev nti me me aiv me nyuam yaus ua si plub plhej i yom, rau qhov tias lub sij hawm thaum ntawd no mas tub ntxawg tseem zoo li tej me nyuam yaus xwb ntag. Tsaus ntuj zuag xwb ces tub ntxawg twb mus zaum zov lawm ntag lauj. Zaum zaum zov txog ib tag hmo ces ob lub qhov muag ruaj tsis tau li lawm ntag lauj. Lub siab xav hais tias, Ab, yuav tsaug zog los ib tsam tub sab ho lam tuaj nyiag lawm thiab, yuav nyob los ua cas nkees tag npaum li no. Thiaj li xav rau hauv siab hais tias, Txiav txim siab nyob kiag ntag, txawm hais tias yuav nkees tag npaum li cas los yuav tsum ntsia kom pom tus tub sab tag kis mam li tsaug zog pauj ib hnub kiag. Thaum no thiaj li ua rau tub ntxawg lub siab ruaj thiab ob lub qhov muag los rov qab cus pliav tuaj lawm ntag lauj. Nyob nyob ib hmo kaj ntug plaws ntag lauj, cas tsis pom muaj dab tsi li. Ua cas hnov tuj toj tuj toj, ntsia kiag rau saum tsob txiv na has, pom ib tug noog daj rhuv ci hob hos cov plaub tis plaub tw mas dub hnyoo liab ploog xwb ntag lauj, zoo nkaus li tus noog yaj yuam ntag. Thaum no tub ntxawg thiaj li tshee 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 rub tau rab niag hneev ntawd coj los tua plhawm no na has, tus niag xub ya mus dai rau daim niag tis ces ua rau tus noog yaj yuam ceeb plho ces tib ntxuag tis ces poob ib tug plaub zoo nkauj ci ci los nrog tus xib xub thiab kwv hlo lub txiv nyiaj lub txiv kub ya puag tim nruab ntug lawm lauj. Ces tub ntxawg khaws nkaus tus plaub ntawd khiav khiav los mus rau pem tsev no ces hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv, kuv pom tus tub sab ntawd thiab kuv tseem nqa tau nws ib qho quav pheej los thiab hos. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Me tub, yog dab tsi no? Tub ntxawg thiaj li thau tau ib tug plaub ci ci los rau txiv huab tais saib. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Tus no yog plaub dab tsi no? Tub ntxawg thiaj li teb hais tias, Muaj ib tug noog yaj yuam kub, xyov yog tuaj thaum twg, tau kuv hnov ces twb hnov txo txo txiv saum uas kuv taub hau lawm xwb as. Kuv thiaj li muab rab me nyuam hneev ntawd tua na has, ua cas nws tib ntxuaj tis tus plaub thiaj li poob los. Txiv huab tais thiaj li zoo siab hlo thiab teb hais tias, Yog li ntawd nws ya rau qhov twg lawm? Tub ntxawg thiaj li hais tias, Ub, kuv pom mas zoo li yog ya rau sab hnub poob lawm na. Txiv huab tais thiaj li ncaws ncaws hau thiab teb hais tias, Au, tus ntawm ko yog huab tais qab ntug tus noog nyiaj noog kub ntag lauj. thiab hais rau me tub Looj Tuam hais tias, Tub Looj Tuam, koj yog tus hlob, koj kav tsij npaj tag kis yuav mus caum noog nyiaj noog kub lawm puag tim qab ntug nawb. Thaum sawv ntxov qaib qua lawm, txiv huab tais thiaj li tsa kiag me tub Looj Tuam hais tias, Tub Looj Tuam, sawv os, sawv npaj yuav mus caum noog nyiaj noog kub lawm puag tim qab ntug lauj. Txiv huab tais txib kom tub mab tub qhe mus ua tshais thiab tua ib tug poj qaib rog rog nyob rau hauv cooj rau tub Looj Tuam mus ua su. Tub Looj Tuam sawv tsees los xwb ces ntxuav muag tag nrho los noj tshais tsuag tsuag thiab los npaj kiag ntaj xis kas xais phom xim meem mos txwv lub tes meej, siav kiag nab kaub daub, siav kiag txoj siv nyob rau ntawm ib sab, ntoo kiag kua mom cawv pliaj ntuj, tib tug me tub nom mas zoo nraug ntxiag, dawb paug mos nyoos ho muaj hwj chim tiag tiag li. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais rau hais tias, Tub Looj Tuam, txiv muab 12 choj no rau koj nqa mus nawb. Yog hais tias koj mus txoj kev pem teb ces mus peb lub hlis thiaj li yuav txog, tiam sis yog koj mus txoj kev pem ntuj no ces mus peb hnub xwb txog lawm na. Nco ntsoov txiv tej lus qhuab qhia uas txiv ib txwm hais rau koj mog, yog hais tias koj mus txog huab tais qab ntug, huab tais qab ntug tsis kam lees no ces koj muab txoj plaub no coj los mus hais mas koj thiaj li yuav yeej os. Thaum no Tub Looj Tuam mas zoo siab hlo thiab ntsaws kiag rau hauv hnab ris, ev kiag hnab npas laus rau nram nraub qaum ces mus tib tug zoo nraug ntxiag lawm ntag lauj. Tub Looj Tuam nyuam qhuav mus txog ntua rau pem ntug zos xwb ntag lauj, txawm sis pom ib tug txiv plis dhia dhia tuag tshaib ntua los mus tav Tub Looj Tuam kev thiab hais rau Tub Looj Tuam hais tias, Looj Tuam, koj yuav mus dab tsi no? Kuv txiv yog huab tais Vaj Kub Xeeb, cog tau tsob ntoo nyiaj ntoo kub rau nram qab khav, txi tau plaub lub txiv nyiaj plaub lub txiv kub, puav leej raug ib tug noog nyiaj noog kub tuaj nyiag mus lawm. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li kom kuv tuaj mus raws ntag. Txiv plis thiaj li teb hais tias, Au, li ntawd puas yog? Es Looj Tuam, koj puas nqa lab su tuaj na? Thov ib qho me ntsis noj soj. Tub Looj Tuam thiaj li rho loo ntaj xis kas xais hauv hnab nrov pleeb los mus hais rau txiv plis hais tias, Ua, koj niag txiv plis ntawm ko tseem tshuav peb tib neeg cuaj tus ncej puab qaib yim tus ncej puab os twb tsis tau them, txawm sis los noog kuv pob su li ko. Koj ntev koj peb ya ho koj luv koj ua ob ya. Thaum no ua rau txiv plis ntshai ces txiv plis cia li quaj quaj rau puag nram qab ke lawm xwb lauj. Thaum no Tub Looj Tuam thiaj li mus ces mus mus tau peb lub hlis thiaj li txog rau niam tais poj ntsuam tsev. Mus khob khob niam tais poj ntsuam lub qhov rooj ces niam tais poj ntsuam hais tias, Ab, leej twg os? Ces Tub Looj Tuam hais tias, Au, yog kuv xwb os, kuv yog Tub Looj Tuam xwb. Ces niam tais poj ntsuam thiaj li los qhib kiag qhov rooj ces Tub Looj Tuam thiaj li nug hais tias, Au, nej puas caiv os? Yog tias tsis caiv no kuv xav los so ntawm nej no ib hmos no. Niam tais poj ntsuam hais tias, Au, tsis caiv os, los tsev los tsev, los so ib hmos los tau kawg mas. Hmo ntawd ces niam tais poj ntsuam ua hmo tsuag tsuag tag nrho rau uas Tub Looj Tuam nkawd noj tag nrho xwb ces niam tais poj ntsuam hais tias, Koj tuaj mus ua dab tsi no? Tub Looj Tuam thiaj li teb hais tias, Au, twb yog hais tias kuv txiv yog huab tais Vaj Kub Xeeb, peb cog tau ib tsob ntoo nyiaj ntoo kub rau nram qab khav uas raug ib tug noog nyiaj noog kub tuaj muab nyiag mus lawm, kuv thiaj li tuaj raws no. Niam tais poj ntsuam thiaj li teb tias, Au, tus noog ntawd yog uas huab tais qab ntug tus niag xwb os, nyob rau tid xwb. Hmo no es kav tsij pw es tag kis mam li mus na. Tab sis ua zoo os, ib nyuag pliag mas lawv yuav tuaj ua npas ua npus mas yuav nrov ua lom zem vab vab rau nram tiaj nrad na. Tab sis txawm lawv yuav ua li cas los koj tsis txhob sawv li os, yog tias koj sawv mus ces koj muaj txoj kev mus xwb, koj yuav tsis muaj txoj kev los lawm os. Thaum no ua rau Tub Looj Tuam tias, Au, tsis ua li cas li os niam tais, kav tsij pw, nyaj kuv yog ib tug neeg coj tus lawm tsis ua li cas. Niam tais poj ntsuam nkawd noj hmo tag nrho xwb ces niam tais poj ntsuam mus kho kiag chaw rau tim uas tag rau Tub Looj Tuam pw no ces Tub Looj Tuam pw os, pw pw txog ib tag hmo lauj. Thaum no ces hnov ua nqa ua nqug ua nqa ua nqug rau nram tiaj nrad tuaj ces tsuas hnov qa ntwg qa ntwg xwb lauj. Ua rau Tub Looj Tuam lub siab mas nyob tsis tus li lawm ces thaum no Tub Looj Tuam thiaj li hais tias, Ib zaug txiv neej xwb mus saib kom pom tso seb. Thiaj li sawv tsees los mus hnav kiag ces khaub ncaws tab ham, sia kiag ntaj xis kas xais phom xis meem, mos txwv lub tes meej, hnab kaub daub ntoo kiag kua mom cawv pliaj, muab kiag txiv 12 choj nyiaj sia kiag rau ntawm duav thiab ntag lauj, tawm mus tib tug me zoo nraug ntxiag cuag me tub nom ntag lauj. Thaum mus txog rau nram tiaj nrad ces tsuas pom poj laib nav lees os, ka nyas xam ka nyas xim mas ua nqa ua nqug hos, thab yeej theeb tshuaj mas tsw ua pa ua mias li lauj. Ua rau Tub Looj Tuam mas lub siab nyob tsis tus li lawm thaum no. Cov niag poj laib nav lees ntawd pom kiag Tub Looj Tuam tuaj mas lawv hais tias, Au, yog tub nom tub tswv tuaj lawm lauj, kav tsij caw los mus rau qhov zoo zoo ntag lauj. Xya yim leej niag poj laib nav lees los mus zaum rau Tub Looj Tuam ib sab mas plhws loo tod plhws loo pem xwb mas ua rau Tub Looj Tuam mas ntuj tsis nco qab txog noog nyiaj noog kub li lawm lauj. Txaj kiag cuaj phaj yim ntim cuaj rawv yim ntxuag los txawb pawg lug ntag lauj. Hais kiag lawv muab yeeb muab tshuaj los sib tw theeb mas tib co me plaub hau nco pa lug mas ho yuav tsis nco qab ntuj teb dab tsi li lawm. Tub Looj Tuam thiaj li xa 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 ib hmo kaj ntug plaws ces tsis nco qab dab tsi tsim los ntuj nyob puag nram hav khib nyiab, tej me ntaj xis kas xais phom xis mees mos txwv lub tes meej nab kob daub tej nyiaj tej kub xyov dua twg tag li lawm lauj. Thaum no me tub Looj Tuam thiaj li rais mus ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj rau lawv lub nroog ntawd lawm lauj. Txij li hnub ntawd los ces tub Looj Tuam cia li niaj hnub mus ua zog txiav taws pauv yeeb haus lawm xwb. Nyob nyob mus tau peb lub xyoos tsis pom tub Looj Tuam los li lawm ces huab tais Vaj Kub Xeeb pib txhawj lawm ces huab tais Vaj Kub Xeeb hais tias, Ua cas tub Looj Tuam no mus tau peb lub xyoos tsis hnov xov li lawm, yog mus li cas lawm tiag? Lwm Keeb, koj npaj tso es tag kis sawv ntxov koj mus caum Looj Tuam thiab koj mus caum noog nyiaj noog kub lawm puag tim qab ntug os. Cas koj tus tij laug Looj Tuam es mus tau peb lub xyoos no tsis hnov ib tsab xov los li? Tub Lwm Keeb thiaj li hais tias, Ua li mas txiv, kuv mam li mus caum seb uas tij laug Looj Tuam nkawd mus ua cas lawm ho tsis hnov xov los li lawm, yog vim li cas? Hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws mus rau hnub tshiab ces txiv huab tais Vaj Kub Xeeb thiaj li sawv tsees los. Me tub Lwm Keeb hais tias, Me tub, sawv os, sawv es yuav mus caum koj tij laug thiab yuav mus caum noog nyiaj noog kub lawm puag tim qab ntug. Txiv huab tais txib kiag tub mab tub qhe mus ua tsuag tsuag tshais thiab mus tua kiag tus poj qaib rog rog ntim rau tub Lwm Keeb su ces tub Lwm Keeb sawv tsees los ntxuav kiag muag noj kiag tshais tag nrho xwb ces los sia kiag ntaj xis kas xais phom xis mees mos txwv lub tes meej nab kob daub sia kiag txoj hlua khiab yam phom ntawm ib sab ntoo kiag kaus mom caws pliaj ntuj tib tug me zoo nraug ntxiag ho mus kev mas cas ua yos yauj yos yauj rawv tsawv thiab mas ntuj mus txog qhov twg leej twg los yeej hawm li lauj. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Me tub, kuv tsis muaj nyiaj li lawm thiab ces muab rau choj no rau koj mus es yog hais tias koj muaj chaw siv no ces kav tsij siv taug kev mus. Ho ntawm no yog pob su, yog hais tias ib pliag koj tshaib plab no ces koj muab coj los noj na. Koj mus txoj kev pem teb no ces mus peb lub hlis na, tab sis yog tias koj mus txoj kev pem ntuj no ces mus peb hnub xwb txog lawm. Ub, tsuas hnov txiv hais li ntawd xwb tsis paub hais tias yog txhais li cas li lauj. Ces mus txog ntua rau pem os ntug zos xwb ntag lauj, pom ib tug txiv plis dhia dhia pem qaum kev los tav kev thiab hais rau Lwm Keeb hais tias, Lwm Keeb, koj mus dab tsi? Lwm Keeb thiaj li teb hais tias, Kuv txiv yog huab tais Vaj Kub Xeeb na, kuv txiv cog tau ib tsob ntoo nyiaj ntoo kub rau nram qab khav uas raug ib tug noog nyiaj noog kub tuaj muab nyiag mus lawm. Kuv tus tij laug Looj Tuam no tuaj mus caum tus noog nyiaj noog kub tab sis tau peb lub xyoo no tsis pom los li lawm, yog li ntawd kuv thiaj li tuaj mus caum tij laug thiab ho tuaj mus caum noog nyiaj noog kub no. Txiv plis yeej tsis noog dab tsi li lauj, txiv plis noog kiag hais tias, Ua li koj puas npaj su tuaj na, kuv tshaib tshaib plab kuv xav noj ib qho su na. Lwm Keeb chim ceev ceev, Lwm Keeb thau kiag ntaj xis kas xais nrov pleeb los mus hais rau txiv plis hais tias, Koj tus txiv plis ntawm koj tseem tshuav peb tib neeg cuaj lub taub hau qaib yim lub taub hau twb tsis tau them na, koj tseem sis los noog kuv pob su li koj, koj thov tuag los? Ub, thaum no txiv plis ntshai, txiv plis nrov quaj quaj rau puag nram qab ke lawm lauj. Ces Lwm Keeb thiaj li tuaj mus lawm lauj. Lwm Keeb thiaj li tuaj tuaj tau peb lub hlis thiaj li txog rau niam tais poj ntsuam tsev, thiaj li tuaj khob khob qhov rooj thiab hais tias, Ob, nej puas nyob tsev los? Niam tais poj ntsuam thiaj li teb hais tias, Ob, nyob kawg los mas me tub, koj tuaj los? Lwm Keeb thiaj li teb hais tias, Ob, kuv tuaj kawg mas. Nej puas caiv os? Yog tias nej tsis caiv no kuv xav los so ntawm nej no ib hmo no. Niam tais poj ntsuam thiaj li teb hais tias, Ob, tau kawg los mas, kav tsij los so ntawm no es tag kis yuav mus dab tsi no mam li mus. Thaum no niam tais poj ntsuam thiaj li hais tias, Ob, me tub, koj tuaj es koj tuaj mus ua dab tsi os? Ob, niam tais, kuv ces yog huab tais Vaj Kub Xeeb tus me tub thib ob. Peb cog tau ib tsob ntoo nyiaj ntoo kub rau nram qab khav uas raug ib tug neeg nyiaj noog kub tuaj muab nyiag tau plaub lub txiv nyiaj plaub lub txiv kub los mus lawm, kom tij laug Looj Tuam tuaj mus caum no los tsis hnov nws xov li es kuv thiaj li tuaj mus caum nws thiab ho tuaj mus caum noog nyiaj noog kub no. Niam tais poj ntsuam thiaj li teb hais tias, Ob, tus noog nyiaj noog kub ntawd yog huab tais qab ntug niag nyob rau tid xwb os, kav tsij pw ib hmo tag kis os, yog yuav mus li cas no los mam li mus, nyob rau tid xwb, nyob ze ze ntawd xwb. Niam tais poj ntsuam thiaj li los npaj tsuag tsuag hmo thiab ua rau nkawd noj tag nrho thiab pua kiag chaw rau ntawm os tag rau tub Lwm Keeb pw ces niam tais poj ntsuam hais tias, Me tub, los pw ntawm no, ib nyuag pliag mas huab tais qab ntug lawv yuav los ua npam ua npus thiab coj poj laib nas lees tuaj mus qw lom zem vaj vab rau nram tiaj nram mas koj tsis txhob sawv li na, yog tias koj sawv ces koj tsuas muaj taw mus xwb, koj tsis muaj taw los lawm os. Me tub Lwm Keeb mas yeej hais tias, Ob, tsis ua li cas li os niam tais, tsis txhob txhawj, kuv mas yog ib tug neeg coj tus lawm, kav tsij pw. Ib nyuag pliag tag hmo hnov uas lawv tuaj ua npam ua npus mas tsuas hnov qas ntwg qas ntwg nram tiaj tuaj lauj. Thaum no tsuas hnov suab kwv txhiaj os suab nkaub os, hais mas kho siab zim nram tuaj xwb ces ua rau tub Lwm Keeb ces nyob tsis tus li lawm. Thaum no tub Lwm Keeb thiaj li sawv tsees los mus teej kiag tuas, hnav kiag khaub ncaws thab ham, rau kiag khau taws dub, sia kiag ntaj xis kas xais phom xis meem mos txwv lub tes meej, Nab Kaub Daub ntoo kiag uas kaus mom caws pliaj saum taub hau hos muab kiag txiv rau choj nyiaj sia kiag ntawm duav thiab ntawd lawv mus tib tug me zoo nraug ntxiag kauj yauj kauj yauj mus ntawd lauj. Thaum mus tshwm plaws rau nram tiaj xwb ces ho yau cov poj laib na leej hais tias, Ob, yau cas tib tug tub nom tuaj txog ntawd lauj, kav tsij mus txais tos ntag lauj. Cov es hnav tiab txij qaum hauv caug tseem nrog hluas nraug sib nwj sib hnia ces thaum ntawd tsis yog qab tej hluas nraug ntawd li lawm lauj, thaum ntawd los mus dai lias rau Tub Lwm Keeb xwb ces ho yau tsuas hnov aib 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 pais qhoob pais qhov hoob no ces ho yau Tub Lwm Keeb tsis paub tias pais qhov hoob yog pais dab tsi no ces lawv muab coj rau tom hoob tsaus tsaus lawm xwb ces ho yau tsheej niag pab tsheej niag npoj mus rau tod lawm xwb ces ib hmos tag kis Tub Lwm Keeb tsis los ces ho yau mob mob puag saum tiaj taub hau lawm xwb, yog mob dab tsi li lawm lauj. Thaum no txiv tej nyiaj ces ploj tag ho tej ntaj xis kav xais phom xis mees mos txwv lub tes meej ces mag neeg muab txeeb tag li lawm ces xyov cia li rais ua ib tug neeg khaws khib nyiab thiab nqa hwj kais sau tshuaj rau ub rau no lawm xwb lauj. Thaum no tau peb lub xyoos tom qab os, huab tais Vaj Kub Xeeb tos tos tau peb lub xyoos tom qab ces tsis hnov Tub Lwm Keeb xyov mus ploj zoo li cas lawm ces thiaj li hais rau tub ntxawg hais tias, Tub ntxawg, koj tus tij laug mus ploj tau tsib rau xyoo no li tsis hnov moo tsis hnov xov qhov twg los li lawm. Yog li ntawd tag kis kuv yuav npaj rau koj es koj yuav mus caum koj ob tug tij laug thiab mus caum noog nyiaj noog kub qab lawm puag tim qab ntug nawb. Tub ntxawg thiaj li hais tias, Ua li os txiv, kuv mam li mus caum seb nkawd mus rau twg lawm. Ib hmos kaj ntug plaws mus rau hnub tshiab ces txiv huab tais sawv tsees los thiab hais rau me tub ntxawg hais tias, Me tub os, sawv os, sawv yuav los mus caum koj ob tug tij laug thiab mus caum noog nyiaj noog kub qab lawm puag tim qab ntug nawb. Txiv huab tais thiaj li txib kiag tub mab tub qhe thiab tua kiag ib tug lau qaib cog nram cooj los mus ua rau tub ntxawg su ntag lauj. Tub ntxawg thiaj li sawv tsees los ntxuav kiag muag noj kiag tshais, hnav kiag cev khaub ncaws thab ham sia kiag ntaj xis kav xais phom xis mees mos txwv lub tes meej nab kaub daub rau kiag kaus taws dub tib tug me zoo nraug ntxiag mas ntuj tub nom tub tswv ntag lauj. Txiv huab tais thiaj li hais rau tub ntxawg hais tias, Me tub os, koj mus zaum no ces os txiv tsis muaj nyiaj li lawm yom, txiv muaj peb choj no rau koj lawm xwb. Yog hais tias ib pliag koj tshaib plab ces koj muab pob su no coj los thuav noj. Koj mus txoj kev pem ntuj ces mus peb hnub xwb nawb, tab sis yog koj mus txoj kev pem teb no ces mus peb lub hlis thiaj li yuav txog. Thaum no tub ntxawg thiaj li mus lawm ntag lauj. Mus mus nyuam qhuav tshwm plaws rau pem os ntug zos xwb ntag lauj, pom ib tug plis tuag tshaib ntuas tshwm plaws los tav kev ntag. Txiv plis thiaj li hais tias, Tub ntxawg, koj yuav mus dab tsi no? Tub ntxawg thiaj li teb txiv plis hais tias, Au, kuv txiv yog uas huab tais Vaj Kub Xeeb. Peb cog tau ib tsob ntoo nyiaj ntoo kub rau nram qab khav, txi tau plaub lub txiv nyiaj plaub lub txiv kub rau ib tug noog nyiaj noog kub tuaj muab nyiag mus lawm. Kuv txiv thiaj li kom tij laug Looj Tuam tuaj mus caum no los cia li tuaj mus lawm ntsiag moo to xwb tsis paub tias tuaj mus ua li cas lawm. Thiab thiaj li kom uas tij laug Lwm Keeb tuaj mus caum no los cia li tuaj mus lawm ntsiag moo to xwb xyov yog mus ploj li cas lawm tiag. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li kom kuv tuaj mus caum kuv ob tug tij laug thiab ho tuaj mus caum noog nyiaj noog kub lawm puag tim qab ntug no. Nqe thib ob ces txiv plis yeej tsis nug dab tsi li ntag lauj, txiv plis tsuas hais tias, Ua li koj puas ntim laib ncej puab qaib tuaj na? Yog hais tias ntim laib no kuv thov noj thiab puas tau? Tub ntxawg thiaj li, Au, kuv los tshaib plab kawg thiab tiag, yog li ntawd wb ob leeg noj yom, kuv txiv mas tua tau ib tug lau qaib mas rog rog kawg li tiag, ntxim qab heev ho. Tub ntxawg thiaj li txo kiag hnab thau kiag pob mov tsw tsw ha thiab thau kiag tus lau qaib tsw tsw qab rog rog hauv los ces tub ntxawg muab thuav tsuag tsuag dua kiag tus ncej puab cev kiag rau txiv plis ces txiv plis mas zoo siab tiag tiag li. Txiv plis noj pob mov tsw tsw ha thiab noj tus ncej puab qaib tsw tsw qab rog ntawd mas ntuj txiv plis kev noj kev nyooj kev noj kev nyooj li tias tsis neej noj tsis tau noj dua yog qab tag npaum li no. Ob niag noj mov tag nrho xwb ces txiv plis txawm hais rau tub ntxawg hais tias, Tub ntxawg, koj siab zoo, koj muab ncej puab qaib rau kuv noj tag lawm mas zaum no kuv yuav cia koj caij kuv. Txiv plis thiaj li dhia peb plhaw pem peb plhaw nrad txia kiag tus txiv plis mas loj tsis loj npaum li tus heev nyuj dub ntag. Kom tub ntxawg dhia rau saum nraub qaum no ces tub ntxawg dhia kiag rau saud ces hauj yau tub ntxawg tsuas pom ib sij ib lub roob ib sij ib lub hav ib sij ib lub roob ces hauj yau tub ntxawg ob daim niag taw ris Hmoob ces tsuas hnov plawg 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 npaum li lawv cov nyab hoom ib xwb ntag lauj. Nkawd mus tau peb hnub txog ntua niam tais poj ntsuam tsev. Txiv plis hais rau tub ntxawg hais tias, Kuv nkaum rau ntawm pob xyoob no tso es koj mus tag kis kom nkawd ntim ib tug lau qaib rau koj es wb mam li rov qab mus dua os. Tub ntxawg thiaj li tias, Ua li ntawd tag kis kuv mam li rov qab los ntawm no. Ces tub ntxawg mus khob khob niam tais poj ntsuam qhov rooj, tub ntxawg hais tias, Ob, nej puas nyob tsev lawm os? Niam tais poj ntsuam teb hais tias, Au, peb nyob kawg mas, koj tuaj los koj yog leej twg os? Tub ntxawg thiaj li teb hais tias, Au, kuv yog tub ntxawg, kuv xav los so me ntsis ntawm nej no yog nej tsis caiv na. Niam tais poj ntsuam thiaj li teb hais tias, Au, tau kawg mas, kav tsij los so ntawm no, tag kis yuav mus dab tsi no mam rov qab mus dua na. Tub ntxawg los so tib nyuag pliag zoj xwb ces niam tais poj ntsuam nug hais tias, Ua li koj yog leej twg, koj tuaj qhov twg tuaj thiab koj tuaj mus ua dab tsi os me tub? Au, kuv yog huab tais Vaj Kub Xeeb tus tub ntxawg os, peb cog tau ib tsob ntoo nyiaj ntoo kub rau ntawm qab khav es txi tau plaub lub txiv nyiaj plaub lub txiv kub rau ib tug noog nyiaj noog kub tuaj muab nyiag mus lawm. Yog li ntawd thiaj li kom kuv tij laug Looj Tuam tuaj mus caum no los xyov ua cas tuaj mus lawm ntsiag moo to, thiaj li kom tij laug Lwm Keeb tuaj mus caum no los xyov ua cas tsis hnov ib tsab xo los li lawm. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li kom kuv tuaj mus caum nkawd thiab ho tuaj mus caum noog nyiaj noog kub no. Niam tais poj ntsuam thiaj li teb hais tias, Au, li ntawd puas yog? Noog nyiaj noog kub ces nyob qhov nyuag ntawd xwb os na. Tag kis es mam li mus. Hmo no ces kav tsij pw ntawm no. Niam tais poj ntsuam thiaj li mus npaj tsuag tsuag hmo rau nkawd noj ces noj tag nrho xwb niam tais poj ntsuam pua kiag chaw rau tom tag thiab hais rau me tub ntxawg hais tias, Me ntxawg, koj pw ntawm no ib nyuag pliag yog hais tias huab tais qab ntug lawv tuaj ua npam ua npus los yog ua lom zem vaj vab li cas los koj tsis txhob sawv li os, koj thiaj li mus caum tau noog nyiaj noog kub qab na. Ces tub ntxawg hais tias, Aw, ua li os, kuv mam li ua li koj hais. Ib nyuag pliag ib tag hmo, tsuas hnov ua qa ntwg qa ntwg nram tiaj tuaj ntag lauj. Tsuas hnov suab kwv txhiaj seev yees kho siab zim nram plawv tiaj tuaj xwb ces tub ntxawg mas yeej pw tsis tsaug zog li thiab lauj thaum no. Lawv mas hais zaj tas zaj tuaj zaj tas zaj tuaj li ces ho yog tub ntxawg mas nti tod nti pem nti tod nti pem los zoo li lub siab yuav mus nrad li ces ua mus ua los tub ntxawg xav hais tias, Au, kuv tsis hais tias tuaj yuav mus ua si li ntawd, kuv tuaj mus ua hauj lwm, tuaj mus caum noog nyiaj noog kub qab xwb, kuv tsis tsim nyog yuav tuaj mus mloog tej nyuag ntawd no ces ua mus ua los tub ntxawg cia li tsis sawv mus ces cov niag hais hais kwv txhiaj ua nam laib nam leej ntawd ces hu hu qab ntshis tas tsis hnov tub ntxawg tawm li ces ho yuav tag li ntawd ces tag kis os niam tais poj ntsuam sawv tsees los saib ua cas tub ntxawg tseem pw. Niam tais poj ntsuam thiaj li zoo siab hlo los mus ua kiag tshais tua kiag tus poj qaib rog rog, ntim kiag ib pob su mas tsw qab ntxiag tsa kiag me tub ntxawg hais tias, Me tub ntxawg, sawv os, sawv los mus caum noog nyiaj noog kub qab lawm puag tim qab ntug. Tub ntxawg thiaj li sawv tsees los ntxuav kiag muag noj kiag tshais tag nrho xwb niam tais poj ntsuam hais rau tub ntxawg hais tias, Tus plaub no yog noog nyiaj noog kub tus es koj tij laug Looj Tuam nqa tuaj tab sis nws ho mus tsis taus ces koj muab nqa mus hais mas koj thiaj li yuav yeej os. Tub ntxawg thiaj li tsawv nkaus nqa ntsaws kiag rau hnab ris ces tub ntxawg thiaj li mus ces mus txog rau tom uas pob xyoob tom no. Txiv plis mam li tawm tib tug me tua tshaib ntuas hauv pob xyoob los ces hais tias, Koj puas nqa leb su los? Kuv tshaib plab dhau lawm kuv xav noj me ntsis no na. Tub ntxawg thiaj li muab nthuav tsuag tsuag rau txiv plis noj tag nrho xwb ces ho yug txiv plis mas tshee nkaws npaum li lub mos tos uas peb muab leej kawg nkaus qhab leej uas muaj zog tsis muaj zog ntawd na yog. Txiv plis dhia peb plhaws pem peb plhaws nrad tib pliag xwb ces txia kiag ib tug txiv plis loj tsis loj npaum li ib niag heev nyuj dub ntag lauj. Tub ntxawg thiaj li sam plaws rau saum txiv plis nraub qaum ces ho yog tsuas pom ib sij ib lub roob ib sij ib lub hav ib sij ib lub roob xwb ces mus tau peb hnub peb hmo thiaj li txog ntua rau puag tim huab tais qab ntug lub vaj loog ntag. Zaj dab neeg tub ntxawg thiab txiv plis ntu ib tsuas los xaus li no xwb. Zaj dab neeg no nws twb muaj tso nyob rau tom YouTube lawm, yog tias leej twg xav mloog no los mus ntaus mloog tau. Lub npe hu ua Txiv Plis thiab Tub Ntxawg. Ib hnub kuv yuav tso ib zaj lossis ib ntu rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ua tsaug ntau.